Darlleniad o'r Efengyl Marc, Pennod 10, adnodau 2 i 16. Dyma rhyw Phariseaid yn dod ato i geisio ei ddaglu drwy ofyn. Ydy'r gyfraith yn dweud ei bod yn iawn i ddyn ysgaru ei wraig? Atebodd Iesu, beth oedd y gorchymyn rhoddodd Moses i chi? Dywedodd Moses i fod yn iawn, meddai nhw. Dim ond i ddyn rhoi tysysgrif ysgariad iddi cyn ei hanfon i ffwrdd. Wyddwch chi pam ysgrifennodd Moses y ddeddf yna, meddai Iesu, am fod pobl fel chi mor ystyfnig. Pan greodd Duw bopeth yn y dechrau gyntaf, gwnaeth bobl yn wryw ac yn fenyw. Felly, bydd dyn yn gadael ei dad a'i fam ac yn cael ei uno a'i wraig. A bydd y ddau yn dod yn un. Dim dau berson ar wahân ydyn nhw wedyn, ond uned. Felly, dyliau neb wahanu beth mae Duw wedi ei uno. Pan oedden nhw yn ôl yn y tŷ, dyma'r disgyblion yn holi Iesu am hyn. Dywedodd wrthyn nhw, mae unrhyw un sy'n ysgaru ei wraig mwyn priodi gwraig arall yn godi nebu. Ac os ydy gwraig yn ysgaru ei gŵr mwyn priodi dyn arall, mae hithau'n godi nebu. Roedd pobl yn dod â'i plant bach at Iesu mwyn iddo cyffwrdd a'i bendithio. Ond roedd y disgyblion yn dweud yr efn wrthyn nhw. Roedd Iesu'n ddig pan welodd nhw'n gwneud hynny. Gadewch i'r plant bach ddod ata I, meddai wrthyn nhw. Peidiwch a'i rhwystro, am mae rhai fel nhw sy'n derbyn teyrnasiaid Duw. Credwch I fi, heb ymddiriad fel plentyn bach, wnewch chi byth ddod yn un o'r rhai mae Dyw'n teyrnasu yn ei bywydau. Yna, cododd y plant yn ei freichiau, rhoi ei ddwylo arnyn nhw a'i bendithio.